Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wa bihi nasta'inu ala umur dunya waddin. Bismillah wassalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Bismillah wassalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Bismillah wassalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin qamaril wujud fi hadzal yaumi wa fi kulli yaumin wa fil yaumil mau'udi sirran wa jahran fid dunya wal ukhra wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala aidan, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Wa qala du'a'ur rasul, "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair." Barakallah ya Allah fi nikahika. Barakallahu ya Allah fi umurika. Barakallahu ya Allah bi rizqika wa barakallahu fi auladika, amma ba'du. Hadratal mukarramun, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ para kiyai, sadhâjâ para asatid, guru ngajhi, tokoh masyarakat, wabil khusus Al-Karim Al-Mukarram Al-Ustadz Muayyad sè abdhina sanget amolja'aghi, tor jhughân sadhâjâ para asatid, sadhâjâ para masyayikh, baik sè alongghu neng bâbâna terop, jhughân sè bâdâ è amper, sè abdhina ta' bisa nyebbhut asmana ajunan bâng-sèbâng, namong ta' ngorangè rasa hormat dâ' sadhâjâ para ajunan. Tor jhughân pimpinan dhisa sè bâdâ neng Dhisa Kalabang Agung, alhamdulillah, termasuk, kanta? Oh, Kalabang Sèttong, ngghi. Ngghi, alhamdulillah, kalabân ridhona Allah, kalabân kabellâsanna Allah, Pak Tenggi ka'dinto ampon la dilantik, ngghi, termasuk dhâddhi polè, ngghi. Dimandhâr moghâ untuk menjabat memimpin dhisa sè bâdâ neng Dhisa Kalabang ka'dinto, jhughân sadhâjâ para kerabattèpon, khusussa sadhâjâ masyarakat. Mandhâr moghâ sadhâjâna tettep èbimbing sareng Allah, èraksa sareng Allah. Mandhâr moghâ Bapak Kepala Desa èparèng kamampuan kaangghuy membina, mimpin masyarakat sè bâdâ neng Dhisa Kalabang ka'dinto, sadhâjâna mandhâr moghâ èparèng kaberkatan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor jhughân sè molja dâ' sadhâjâ para seppo, para tarètan, sadhâjâ para anom, muslimin sareng muslimat sè sami-sami èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor jhughân ta' loppa rombongan hadrah pecinta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tor jhughân Sohibul Hajah, Sohibul Aniyah, Bapak Evi sakeluarga, sè dhâng kaulâ jhughân sanget amolja'aghi. Tor jhughân mempelai berdua, Nanda Evi sareng sèra, nah, Moin, sè sangat berbahagia neng arè samangkèn. Pertama, è kesempatan è pagi arè samangkèn panèka ngèrèng dhâng sareng para ajunan sadhâjâ sebagai hamba Allah, sebagai kabulâna Allah, ta' sen-posen abâ' ka'dinto selalu nyambhung ka Allah kalabân mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin, amojhi sokkor, mator sakalangkong ka Allah. Sè ka'dimma Dhâteng samprajuwânan sadhâjâ, yâ samangkèn sè ampon sami-sami kaparèngan nè'mat, taufik, sarta hidayah dhâri Allah, saèngghâ kalabân ridhâna Allah, kalabân kabellasânna Allah, kalabân partolonganna Allah. Dhâteng samprajuwânan sadhâjâ samangkèn èparèng kasempadhân bisa hadir memenuhi onjhângan Sohibul Hajat keluarga dhâlem kabâdâ'ân sehat walafiat. Dhâddhi panèka, samoghâ'â bâdâ nè'mat sè ampon èparèngaghi dhâteng samprajuwânan sadhâjâ, terutama nè'mat sehat sè ghi' cekka' neng è abâ', nè'mat barokah omor sè ghi' cekka' neng è abâ', terutama nè'mat iman bân Islam. Mandhâr moghâ ètambâ kanè'matan-kanè'matan sè langkong rajâ dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr moghâ abâ', keluarga, ana' poto sadhâjâ umat Islam, terutama mempelai berdua, mandhâr moghâ selalu èraksa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr moghâ selalu ngallè petunjuk dhâri Allah kaangghuy abâ' nojjhu dâ' ka jhâlân kasalameddhân, kasamporna'an, kamoljâ'ân, baik è dhunnya langkong-langkong neng akhèrat. Amin ya rabbal alamin. Tor jhughân shalawat sareng salam ngèrèng kita sadhâjâ ta' sen-bhusen kaangghuy selalu nyambhung dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr moghâ kalabân cintana atè dâ' Kanjeng Nabi, kalabân lebur masalawat dâ' Kanjeng Nabi, kalabân lebur abâ' nerrossaghi parjuwangan lalampan-lalampan sè cè' lakar ampon èlampa'aghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr moghâ dhân kaulâ samprajuwânan sadhâjâ èakowa dhâddhi ommat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr moghâ kita sadhâjâ èpamampo sareng Allah kaangghuy abâ' alaksana'aghi dâ' lampan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tor jhughân mandhâr moghâ abâ', ana' poto, keluarga sadhâjâna mandhâr moghâ selalu èghili'na barokah bân syafaat dhâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Dâ' sadhâjâ para seppo, para tarètan, sadhâjâ para hadir, ta' langkong saporana cangkolang dâ' sadhâjâ para ajunan, sadhâjâ para seppo, utamana dâ' sadhâjâ para masyayikh, sadhâjâ para kèyaè, karna dhân kaulâ èpakona bu-dhâbu saèstona cangkolang. Karna ka'dinto bânnya' sè lebbi seppo ètèmbhâng dhân kaulâ, bânnya' sè lebbi alèm. Namong karna dhân kaulâ samprajuwânan sadhâjâ panèka sebagai akhul muslim, tarètan sami Islamma kodhu salèng paènga', kan èngghi. Ca'èpon dhâbuna Allah, "Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri." Tugasnya dhân kaulâ samprajuwânan sadhâjâ sebagai akhul muslim panèka kodhu saling mengingatkan, kodhu saling paènga' di dalam hal kebenaran. Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri, bân di dalam kesabaran. Dimèlana manabi bu-dhâbu dhân kaulâ cangkolang korang nyamporna'aghi dâ' sadhâjâ para ajunan saporana sè rajâ. Dâ' sadhâjâ para seppo, para tarètan, sadhâjâ para hadir, ngèrèng kalabân hadirra, kalabân rabuna dhân kaulâ samprajuwânan sadhâjâ samangkèn panèka, sè ka'dimma niyat kalabân tojjhuwân Sohibul Hajah marabu para ajunan alongghu dâ' ka'dinto sobung laèn sè èarep panèka du'ana otabâ pojhina para ajunan. Napa sabâb, para seppo, para tarètan? Karna manossa nèka akhul muslim saling membutuhkan. Kan ghi, Sohibul Hajah marabu para ajunan, termasuk Sohibul Hajah kan bhuto du'ana para ajunan. Jhughân para ajunan jhughân bhuto du'a jhughân. Para ajunan hadir ka'dinto jhughân bhuto barokah majlis along-polong kadhi ka'dinto. Dimèlan mandhâr moghâ hajhâddhân Sohibul Hajah, hajhâddhân sadhâjâ para ajunan, mandhâr moghâ sadhâjâna èmakbul sadhâjâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah, dhân kaulâ yakin, para seppo, para tarètan, manabi dhân para ajunan sadhâjâ èonjhâng tatangghâ, èonjhâng sè samè Islama, asalkan abâ' nèka ikhlas karna Allah. Insyaallah bâlessan dâri Allah nèka ta' èkasangka. Napa sabâb? Karna dhâng saparajuna ka'dinto niyat nyombhâng kabhâghusân. Ca'èpon dhâbuna Allah, "Man amila sholihan falinafsihi." Sapana orèng sè alako kabhâghusân, maka kabhâghusân jiyâ bhâkal abâli ka abâ'na dhibi'. Ghi sabhâligghâ, sapana orèng sè alako kajhubâ'ân, maka kajhubâ'ân jiyâ bhâkal abâli ka abâ' dhibi'. Ca'èpon dhâbuna seppo lambâ', dhâddhi mon namen karato' paè', ta' kèra tombu karato' mastè tombu karato' paè', kan, ghi? Kan mèlana kita sapanèka sebagai orang Islam kodhu salèng bhânto. Ca'èpon dhâbuna Allah, "Ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Patang tolong bânnya' kabbhi attas kalakowan kabhâghusân bân katakwaan, bân jhâ' sampè' patang tolong tentang kajhubâ'ân. Dhâng kaulâ saparajunan para seppo para tarètan, abhânto tatangghâ, abhânto tarètan, abhânto nèka. Ghi sekedar kalabân kamampuna abâ'. Karna mampuna orèng bâng-sèbâng kan ta' samè, kan, ghi. Dhâng saparajunan manabi mampu abhânto dana andi' rejekkè abhânto. Ta' bisa abhânto rejekkè dana mè' abhânto pèkkèran, kan, ghi. Ta' bisa abhânto pèkkèran mè' abhânto tenaga, abhânto lako. Ta' bisa abhânto ghânèka, dana ta' bisa abhânto, karna abâ' lopot ka rejekkè saompama. Mè' abhânto tenaga. Ta' bisa abhânto tenaga, ta' bisa abhânto pèkkèran, tello' ta' bisa, ghi abhânto du'a pon. Kan ghi, kodhu' remma lè' ko' kaparlon bân ta' bisa abhânto. Dina la ko' abhânto du'a bhâi. Mandhâr moghâ parlon bân hajhât, mandhâr moghâ èpabhâjjhâr bi' Allah, mandhâr moghâ ètarèma bân ka pon abhânto pon. Kadhâng sè ta' abhânto, ghi. Kadhâng ca'-ngoca'èn kadhâng. Lha nèka para seppo para tarètan. Terutama abâ' nèka abhânto du'a. Karna ca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi, "Aksiru minan nas bidu'aul khair, bidu'ail khair, fa innaka la tadri min ayyi famin la yuqbalu." Kita sadhâjâ panèka èpakon mabânnya' mènta du'a ka padâ manossana. Bidu'ail khair, kalabân du'a sè bhâghus. Ponapa sabâb? Fa innaka la tadri, maka saongghuna Allah narèma du'ana kabulâna ta' èpangghi jhâ' lèsan sè ka'emma sè ètarèma nèka padâ ta' onèng. Ponapa du'ana dhâng kaulâ, ponapa du'ana Al-Mukarram Tad Muayyad, ponapa du'ana para ajunan, ponapa du'ana kamantan, ponapa du'ana Sohibul Hajat nèka padâ ta' onèng. Tapè insyaallah dhâng kaulâ yakin, kalabân hadir para ajunan, kalabân hadir para masyayikh, insyaallah nèka bâri' sè èkatarèma du'ana ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhimèlan mandhâr moghâ hajhâddhân Sohibul Hajat sadhâjâna mandhâr moghâ èridhâna sareng Allah, terutama mempelai berdua nèka kaangghuy mengarungi bahtera rumah tanggana, menghadapi hidup baru, mandhâr moghâ salalu èbimbing èraksa sareng Allah, mandhâr moghâ èparèng kamampowan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Tapè kamantan nèka mastè bâk laju pon, ghi. Ghi, Jang? Ollè sanapa, pon? Ollè sataon, pon. Oh. Ghi pon onèng nyeblos, nyeblos malolo, pon, ghi. Onèng ngrasana, pon, Jang? Hah? Oh. Ghi cèbâ' ghun topa' malolo, ghi. Kan empèyan nèka èberri' tegghâl bi' Pa' Evi. Cèbâ' landhu' malolo, sambi rao mon rombu. Ih, sambi budhok kan, ghi. Ghi pra' landhu' malolo, ghi. Nah, karna empèyan nèka, bi' Pa' Evi nèka termasuk jhâ' monggu motor nèka èberri' motor. Empèyan nèka bhâkal dhâddhi supir. Ghi, jhâ' sar-kasar nyopèrè, jhâ'. Ghi. Bân sambi servis polè motor, ghi. Kita servis sakalè mesinna. Ghi. Motor mon ta' servis, ajhâlân ta' normal, jhâ'. Ghi sè binè' sambi servis kèya. Terutama empèyan jhâmona sènga'. Dhâggi' KO. Ta' èssè ghi, jhâ'. Boh, dârem pon ollè sataon, ghi. Ma' osèp malolo, Ustaz. Tapè mandhâr moghâ ceppetta èparèngana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhimèlana mandhâr moghâ mempelai berdua nèka mandhâr moghâ sadhâjâ èpabarokah sareng Allah. Pernikahanna madhân moghâ èpabaroka'a, jhughân omor madhân moghâ èpabaroka'a, jhughân rejekkèna madhân moghâ èpabaroka'a, tor jhughân manabi Allah kasokan aparèng poto, madhân moghâ manabi lakè' madhân moghâ dhâddhi poto sè soleh, manabi binè' madhân moghâ dhâddhi poto sè soleha, tor jhughân madhân moghâ èpabahagia, èpabhunga'a di dalam rumah tanggana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Karena arepan sadhâjâ manossa panèka, para seppo, para tarètan, baik kamantan anyar, termasuk kamantan laju sè èarep sobung laèn, abâ' nèka kehidupan rumah tangga terro bahagia. Kan èngghi, bâdâ rèng kanto ta' terro bhunga, bâdâ. Sobung, mastè sadhâjâ ta' onèng jhâ' katoronan sè mastè terro bhunga, terro bahagia. Kan èngghi. Tapè kabhunga'an nèka ta' cokop kalabân èkadhâbu. Mon parkara adhâbu kan ghâmpang, ghi. Mon parkara adhâbu terro bhunga, terro bahagia ghâmpang. Tapè mon ta' èsarè, lan-jhâlân kabhunga'an ta' bhâkal tapangghi. Dhâddhi mon ta' èsarè lan-jhâlân, padâ para aju entar ka sèttong tojjhuwân, tapè ta' onèng ka lan-jhâlânna, ta' dhuli napa', ten. Kan èngghi. Lha, sapanèka jhughân abâ' terro bhunga, tapè ta' onèng ka lan-jhâlânna. Ghi. Ghi ta' pa'-napa' ka bhunga. Ma' ta' mandhâng jhâ' sèra, padâna orèng tanè kalabân modal cangkul alandhu' ka sabâ'ân namen nèka, namen nèka. Napa hakèkatanna abâ' terro mabhunga keluarga. Sè dhâddhi pejabat karna terro mabhunga, termasuk akadhi sè bhulâjâ samangkèn marabu para ajunan, marabu hadroh, marabu para saè, sobung laèn karna terro mabhunga ana'. Mon ta' kèng karna terro mabhunga ana', ma' momaè mon kadhi kanto, kan ghi. Kan mèlana dhâbuna Kanjeng Nabi nèka, Kanjeng Nabi nèka adu'a, du'ana Kanjeng Nabi ta' pernah neng akhir du'a, mastè Kanjeng Nabi nèka adu'a nèka, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Ya Allah, anyo'on parèngè kaulâ kaodi'ân bân kabhunga'an, kabhâghusân, baik è dhunnya, terutama neng akhèrat. Nèka du'ana Kanjeng Nabi. Dhâddhi mèlana dâ' mempelai berdua nèka, empèyan mon terro bhunga'a, sè pertama kènga'è. Sè pertama nèka, sè pertama abâ' kodhu alasanaghi ibâdâ otabâ asolat sè lèma bâk-, karna solat sè lèma bâkto nèka mènangka ibâdâ sè palèng otama, bhidhâ bi' ibâdâ sè laèn. Karna solat sè lèma bâkto nèka, para seppo, para tarètan, Kanjeng Nabi langsung berhadapan dengan Allah, dengan zatnya Allah, kaangghuy narèma parènta solat sè lèma bâkto èpakon ponapa ka ommatta. Bahkan paghi' ma awwalu yuhasabu alaiha abdu yaumal qiyamah. Dhâddhi, pertamana bhâreng paghi' sè bhâkal dihisab, sè bhâkal ètanya'aghi, nèka solat sè lèma bâkto. Lha, mèlana kita sadhâjâ panèka rèpot kadhi ponapa di dalam rumah tangga, jhâ' sampè' adhinggâl solat sè lèma bâk-, can dhâbuna Kè Hasan Samsul Arifin Sokareja, solat sè lèma bâkto, poma-poma jhâ' ènthèngngaghi, dhusa rajâ lamon èdhinggâl, Ghustè Allah cè' dhukana. Mèlana abâ' nèka rèpot kadhi ponapa jhâ' sampè' adhinggâl solat sè lèma bâkto. Karna nèka abâ' asolat nèka bânnè karna napa? Bânnè karna terro nèka, kor jhâ' niyat tojjhuwân laèn. Kadhâng bânnya' orèng, "Engko' la asolat, engko' la istiqomah ibâdâ, ko' ma' ghi' pagghun nga' rèya." Bâdâ sè dhâbu nga' karowa. Karna tojjhuwânna orèng asolat nèka, para seppo, para tarètan, bânnè kaangghuy napa, abâ' karna alasanaghi papakon Allah, bân nyokkorèna abâ', tandhâ tarèma kasèna abâ' ka Allah. Tandhâ tarèma kasèna abâ' ka Allah. Karna kadhâng pas bânnya' orèng kalèro dhâbu, "Sè engko' la ibâdâ, engko' la asolat, la istiqomah, ghi' aodhi'na abâ' pagghun nga' rèya." Dhâddhi ibâdâ bânnè karna tojjhuwân ponapa, terutama abâ' niyat alasanaghi papakonna Allah. Kan mèlana para ajunan nèka mon asolat, ghi, ngadhep ka sèra? Ghi, ngadhep ka, tapè mon kiblat kan ngadhep ka ka bârâ', ngadhep ka Baitullah. Tapè ajunan ngadhep ka Baitullah, jhâ' sampè' parcajâ ka Baitullah. Ghi, karena Baitullah ini coma kiblat, arah, arahna orèng Islam. Kadhâng pas nyembhâ mandeng ka Baitullah. Bilâ pon nyembhâ mandeng ka Baitullah, musyrik. Baitullah ini coma kiblat. Sopajâ orèng Islam nèka ta' kosang. Karena mon orèng sè entar Mekkah, Baitullah nèka bâdâ sè è tèmor Baitullah, asolat teddhâ' bârâ'. È dâjâna Baitullah, asolat teddhâ' lao'. È laon Baitullah, asolat teddhâ' dâjâ. È bârâ'na Baitullah, asolat teddhâ' tèmor. Dhâddhi nengnga'-tengnga'an. Songghun coma kiblat. Tapè jhâ' sampè' kalèro, abâ' jhâ' sampè' nyembhâ ka Baitullah. Tojjhuwân abâ' nèka nyembhâ ka Allah, karena Allah nèka tidak berbentuk. Al-kalamu bila harfin bila shautin. Allah tak bersuara, tak berhuruf, tak berbentuk. Kadhâng bâdâ orèng bhâjâng pas mandeng huruf, polana berlafal Allahu. Pas manjheng Allahu Akbar, mandeng ka huruf. Musyrik. Ghi, napa polè mandeng ka patung. Napa polè pas bhâjâng bâkto Allahu Akbar, peddhâng ka sè ngarè sapèna, ghi. Apa ngèran ka sapèna, pas? Lha, kadhi ponapa para seppo, para tarètan, carana abâ' ngadhep ka Allah nèka? Ca'èpon dhâbuna Allah, "An ta'budallaha ka'annaka tara, fa in lam yakun tara, wa innahu tara, wa innahu yarak." Nyembhâ bâ'na ka Allah jâ, seakan-akan bâ'na ngoladhi ka Allah. Ghi. Can dhâbuna Allah, nyembhâ bâ'na ka Allah seakan-akan abâ' nèka ngoladhi ka Allah. Fa in lam takun, ya, mon ta' bisa abâ' nèka ngoladhi ka Allah, rassa'aghi bahwa Allah nèka ngoladhin ka abâ'. Ghi. Dhâddhi abâ' bâkto nyembhâ seakan-akan abâ' nèka ngoladhi ka Allah. Mon ta' bisa abâ' ngoladhi ka Allah, seakan-akan abâ' nèka èoladhi bi' Allah. Èrassa'aghi jâ' abâ' nèka èoladhi bi' Allah. Kor jâ' sampè' nèka memandang suatu bentuk. Nèka musyrik, pas. Karena Allah nèka, para seppo, para tarètan, ca'èpon pepatah, Allah itu tidak ke mana-mana, tapi ada di mana-mana, tapi ada di mana? Ghi, bâdâ sè onèng. Allah itu tidak ke mana-mana, tapi ada di mana-mana, tapi ada di mana? Bâdâ kamma? Nah. Bâdâ sè onèng. Jadi, Allah itu tidak ke mana-mana, tapi ada di mana-mana, tapi ada di mana? Jadi, tergantung can abâ'. Dhâddhi, mon abâ' selalu semma' ka Allah, selalu ibadah dzikir ka Allah, lebbi semma' ka abâ'. Bahkan Allah lebbi semma' ètèmbhâng orèng lè'èr nèka. Ètèmbhâng orèng lè'èr. Jadi, tergantung can abâ'. Kan mèla can dhâbuna, "Ala bidzikrillah tatmainnul angèng kalabân enga' adzikir ka Allah, maka atè bhâkal èpatennang sareng Allah. Atèna abâ' selalu alaksana'aghi napa bhâi, alaksana'aghi ibadah, atanè, adhâghâng, usaha napa bhâi, aromasa jâ' abâ' nèka èlindhungin bi' Allah. Dhâddhi ghânèka, jhâ' sampè' abâ', jhâ' sampè' kalèro nyembhâ ka Allah. Dhâddhi mèla dâ' mempelai berdua sènga', terutama ka ibadahna solat sè lèma bâk, jhâ' sampè' rèpot kadhi ponapa, jhâ' sampè' abâ' nèka lalai. Nomer sèttong ghânèka. Sè nomer duwâ', A sè nomer duwâ', as-shalawat. As-shalawat nèka pon bânnya' mangkèn macemma orèng maos shalawat. Lah nèka shalawat kaangghuy abâ' nambâi sambhungan ka Kanjeng Nabi. Napa sabâb? Karna jhâ' sakèng sobung Kanjeng Nabi ta' kèra bâdâ walimah nga' mangkèn nèka. Ngghi. Ta' kèra bâdâ walimah. Kan mèla abâ' èpakon maos shalawat, èpakon salalu nyambhung Kanjeng Nabi, artèna tandhâ tarèma kasèna abâ' ka Kanjeng Nabi. Jhâ' sakèng sobung Kanjeng Nabi ta' kèra bâdâ walimah, ta' kèra bâdâ manossa è alam dhunnya nèka. Bahkan jhâ' sakèng sobung Kanjeng Nabi ta' kèra bâdâ alam bân essèna nèka. Sadhâjâ nèka ghârâ-ghârâ Kanjeng Nabi. Kan mèla abâ' èpakon salalu nyambhung Kanjeng Nabi. Kadhi shalawat hadrah, lha nèka kaangghuy nyambhung Kanjeng Nabi. Insyaallah, kaulâ yakin manabi abâ' salalu nyambhung Kanjeng Nabi, salalu nyambhung ka bhângseppona, salalu nyambhung ka walina Allah, salalu nyambhung ka Kanjeng Nabi, salalu nyambhung ka Allah, insyaallah di dalam rumah tangga bhâkal tapangghi kalabân kabhungaan, kebahagiaan, baik è dhunnya, terutama neng akhèrat. Ghânèka nomor 2, A sè nomor 2. A sè nomor 3, ènga'è mempelai berdua. Kodhu adu'a. Ngghi. Pabânnya' adu'a ka Allah. Karena du'a nèka senjatana orèng mukmin. Ghi jhâ' para' adu'a malolo, Cong. Ghi para' adu'a malolo ta' alako, ghi. Dhâddhi adu'a malolo. Padâna biyan terro ka Evi, para' adu'a malolo, "Ya Allah, abdhina kadhi ponapa Evi sè dâteng?" Ta' bisa, ghi. Kodhu entarèn, kan, ghi, kodhu salabâr, kan, kita kerep ghi, para' èbhândhâina du'a, ghi. Marè adu'a pas usaha sarè. Buru ètemmo, kan, ghi. Para' adu'a malolo ta' usaha. Lho, kèngèng ghânèka, A sè nomer 3, pabânnya' adu'a ka Allah. A sè nomer 4, abhâktè. Abhâktè ka orèng seppona. Sèra orèng seppo ghânèka, al-aba'u salasa, orèng seppo nèka tello'. Nomer sèttong, man zawwajaka, orèng seppo lakè', orèng seppo binè'. Jhâ' sampè' cangkolangan, kodhu abhâktè ka orèng seppona. Karna orèng seppo nèka bâdâ sabâb, bâdâ tola. Ana' mon pon ollè sabâb orèng seppo, mon pon ollè sabâb ghuru, dhigghâ tekka alako jhâ' ta' lajâ, kadhâng èpabarokah. Sabhâligghâ ana' mon pon ta' ollè sabâb orèng seppo bân ghuru, pacakangè ngalako, pabânnya'è usahana, ta' bhâkal barokah. Kan mèlan biyan mon palèman pon orèng, marè pamit ka orèng seppo, Cong. Ghi, oh, ghi jhâ' bân-srobân. Dhâggi' pas ngennalè kamantan kabhuru sè molèya. Dhâddhi asapora, sapora, dâ, Bu, Pak. Ghulâ anyo'on èdhi karna ghulâ palèman kon orèng pojhina. Pojhina panjhennengngan, mandhâr moghâ èpasalamet, mandhâr moghâ èpabhunga di dalam rumah tangga. Mènta pojhi, marè ghânèka entar ka ghuru ngajhina. Ghi. Mènta pojhi, mènta du'a ka ghuru ngajhina. Insyaallah mon nga' ghânèka bhâkal tapangghi kalabân kabhunga'an. Terutama ka orèng seppo binè'. Karna orèng seppo binè' nèka al-jannatu tahta li aqdamil ummahat. Sowarghâ nèka bâdâ neng telapak sokona kakè orèng seppo binè'. Bân polè jhâ' sampè' masiyalan orèng seppona. Jhâ' ngarebbhân warisan orèng seppo, terutama arep sabâb bân barokah. Mon para' ghun warisan malolo sè èarep, pabânnya'è warisanna, sabâb bi' barokah ta' èarep orèng seppona. Kan mèlan jhâ' sampè' masiyalan orèng seppona. Bâdâ masalah napa di dalam rumah tangga, napa polè para' ghun masalah acan bi' bujâ. Kadhâng kabânnya'an dât-ngodâdhân mangkèn para' ghun masalah sakonè' bi' kalowarghâna pon palèman ka orèng seppona du-ngadu. Dhâddhi masiyal ka orèng seppona. Bilâ pon siyal orèng seppona, jhâ' ngarep kaangghuy bhunga. Bilâ pon takerjhât orèng seppona, rahasiya'aghi. Walaupun bâdâ masalah napa di dalam rumah tangga, rahasiya'aghi, dâ' remma orèng seppo sè ta' onèng. Kecuali pon ta' mampu, pon terlalu parah, buru musyawarah ka orèng seppona. Mongko masalah konè' jhâ' sampè' du-ngaduwân ka orèng seppona, rahasiya'aghi. Karna kabânnya'an ghun masalah konè' pon palèman. Mon ètanya'aghi dâ' remma con kalowarghâna, Cong, alhamdulillah, Bu, Pak, pojhina. Sanèka, walaupun bâdâ masalah, jhâ' du-ngadu. Dâ' remma binèna, Cong, ya alhamdulillah, nyo'on pojhina, nyo'on du'ana panjhennengngan. Dâr moghâ èpasalamet, èpabhunga, sanèka pon. Kadhâng ètanya'aghi, dâ' remma sè binè, "Oh, adhu engko' anu," lha, du-ngadu berarti ghânèka. Ghi' rèng seppo jhâ' pas ngala', jhâ' pas ngala' dhâbuna ana'. "Wuh, dinah marè la, ta' korangan orèng binè'." Lha, nèka. Kadhâng sanèka orèng seppo. Ta' korang orèng binè' nyarè laèn bilâi. Lha, jhâ' sampè' adhâbu sanèka. Dhâddhi, rahasiya'aghi. Kecuali pon ta' mampu di dalam rumah tangga, buru musyawarah. Teka ta' andi' bâlânjhâ, ta'. Dâ' remma bâdâ bâlânjhâna, Bu? Alhamdulillah, pojhina, Bu. Mandhâr moghâ mora rajâ sanèka. Kadhâng tanya'aghi, "Dâ' remma bâlânjhâna?" "Dhu, padâ engko' ta' andi' sè èkabâlânjhâ, Bu." Ngghi. Mon èberri' ghi' tarèma, kor jhâ' sampè' mènta, mon bisa abhânto ka rèng seppona. Ngghi. Pas du-ngadu ètanya'aghi bâlânjhâ, dhâr macem, "Duh, adâ' ko' ta' andi' lako sakalè, jâ'." La du-ngadu sanèka ka rèng seppona. Tapè mon ètanya'aghi, "Dhâr macem, è alam rumah tangga bâdâ lakon?" "Ghi, alhamdulillah, pojhina ajunan, pojhina panjhennengngan, Bu. Mandhâr moghâ èpalancar." Sanèka. Bhunga orèng seppo. La bilâ pon bhunga orèng seppona, ana' bhâkal èpabhunga bi' Allah. Sabhâligg mon rèng seppona pon èpasossa, ngghi. Kabânnya'an lakon. Karna terutama orèng seppo, orèng seppo binè' bân orèng seppo lakè'. Ghi nomer duwâ' ghânèka orèng seppo. Ghi. Sè nomer sèttong. Nomer duwâ', orèng seppo nèka man waladaka, mattowa lakè', mattowa abhâktè. Jhâ' sampè' cangkolang, ghi. Dhâggi' jhâ' sakejjhâ' nyampongè roko'na mattowana, ghi. Dhâggi' polana mattowa, mon ta' kèra bâdâ mattowa, ta' kèra bâdâ Evi. Jhâ' sampè' cangkolang, pènta pojhina. Mon bisa jhâlân kamma, pènta pojhina. Terros sè nomer tello', man allama, kodhu onèng ka ghuruna. Ghi, kodhu abhâktè, kodhu nyambhung ka ghuruna, terutama ka ghuru ngajhina. Dhâddhi ghânèka A sè nomer empa'. Terros A sè nomer lèma' nèka akhlak. Akhlak kodhu pamapan, peraturan, baik akhlak ka abâ' dhibi', akhlak ka kalowargana, akhlak ka rèng seppona, akhlak ka mattowana, akhlak ka ghuruna, akhlak ka tatangghâna. Nèka kodhu pamapan. Tata krama, dhigghâl pon orèng bapa' alèmèn, ghi. Pakayaèn, pabânnya'èn dhunnya, tapè akhlakka ta' teppa', ghi. Akhlakka ta' bhâghus, jhâ' ngarep abâ' kaangghuy tapangghi kalabân kabhungaan bân kabahagiaan, baik è dhunnya terutama neng akhèrat. Kanjeng Nabi nèka para seppo para tarètan, sampè' dhâddhi otosan nèka gara-gara akhlak. Ghi. Karna dhâbuna Allah, "Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak." Sèngko' ngotos bân Muhammad jârèya kaangghuy nyampornaaghi akhlak. Bânnè èlmo kadâ'. Sobung dhâbu, "Innamal bu'istu li utammima makarimal ilmu." Sobung. Terutama nèka akhlak. Peraturan. Kan mèlana Kanjeng Nabi nèka selama 40 taon nèka dilatih bi' Allah tentang keikhlasan, kejujuran, kesabaran, terutama akhlak. Buru Kanjeng Nabi mampu menguasai ghânèka, buru pas èotos bi' Allah. Bahkan Kanjeng Nabi nèka para seppo para tarètan, gara-gara akhlak èpopo' orèng binè'. Bâkto ka'dissa' Kanjeng Nabi kan miskin. Bahkan Kanjeng Nabi nè adhâghâng andi'na Siti Khadijah. Siti Khadijah nè soghi'na orèng sè bâdâ è Mekkah. Jhâ' sakèng seddhi sakanto, kasoghi'na nèka saparona Siti Khadijah. Kanjeng Nabi adhâghâng dhin ghânèka. Karna kajujuranna Kanjeng Nabi, kaikhlas bân kasabbhârân Kanjeng Nabi, sampè' Kanjeng Nabi nè èpopo bi' Siti Khadijah. Akhèr dhunnyana Siti Khadijah nèka èghâbây parjuwangan bi' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân nèka gara-gara akhlak. Dhâmèlan dâ' moper duwâ', sènga' akhlakka pamapan. Ghi marè ghânèka, sè partama asholat, nomer duwâ' asholawat, nomer tello' adu'a, nomer empa' abhâktè, nomer lèma' akhlak. Nomer ennem ghi apolong bi' kalowargana ghi. Mon ta' apolong, ghi. Kodhu kapolong bâ'na, ghi. Ghi, jhâ' apolong malolo, ghi, bân malem, ra, ghi. Mon bân apolong kan pas asirut, pas, jong. Dhâmèlan dâ' sadhâjâ para seppo para tarètan, mandhâr moghâ mempelai berdua nèka mandhâr moghâ dhâddhi kalowarga sakinah mawaddah sè penno rahmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr moghâ èraksa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhingèrèng dâ' sadhâjâ para seppo para tarètan, kita akhèr kalabân shalawat bersama kaangghuy nambâi sambhungan Kanjeng Nabi bân kaangghuy adu'aaghi mempelai berdua nèka, nèka ajhâzâ' nyaman ghi. Kan ghi ajhâzâ' ghi, kalabân shalawat bersama nèka niyat ajhâzâ'. Ghi, niyat nambâi semma' ka Allah. Ta' osa ghânèka, kerrès bhâi. Bhârâng bhâi èjhâzâ' bi' ulama lambâ' bisa saktè. Kerrès bisa saktè. Lha nèka napa jhâ' èberri' amalan bi' ulama? Kan ghi, kerrès nè bisa saktè. Pra' ghun èbâca amal, kadhâng aèng pra' ghun èbâca shalawat bisa mèsak orèng sakè'. Mèlan orèng lambâ' bângaseppo lambâ' nè bânnya' orèng ajhâzâ' ka para masayih. Ajhâzâ' nèka cem-macem. Bâdâ abâ' ajhâzâ' kalabân abâ' dhibi', bâdâ mènta jhâzâ' ka para alim ulama, ghi' masana Kè As'ad, kabânnya'an mènta jâsâ'â Kè As'ad. Bâdâ ajâsâ apol-kompol nga' nèka. Along-polong nga' nèka. Ghi, ajâsâ along-polong nga' nèka. Karna nèka kerrès can ghulâ ghellâ', bhârâng nèka èjâsâ'in bisa saktè. Napa la èdhâng sempra ajunan, ghi. Kèng jhâ' mènta saktè, ghi. Jhâ' mènta saktè, ghi. Terutama niat nyambhung ka Allah, niat mabersèya atè. Dhâddhi ajâsâ terutama mon bâdâ salawadhân, bâdâ istighosah, nèka pol-kompol. Karna along-polong nèka para seppo para tarètan padâna rantè bhâi pon. Pajhubâ'in, pabucco'in, tapè apolong bi' sè bhâghus neng è tengnga, noro' paju. Kan ngghi? Noro' paju. Sè jhubâ' noro' paju. Dhâ' sènga' jhughân along-polong nga' nèka, maos salawat, baik tahlilan, yasinan, salawadhân, dhâ' nèka ajâsâ bersama. Mon terro tegghu bhâi kan ghi' nabu jâsâ kan ngghi. Nabu jâsâ. Torè, kanjeng mè' bersè jâsâ. Tan mayar bisa mon terro mategghu. Ngghi. Torè mè' bersè jâsâ, èjâsâ tegghu bi' ghulâ, ghi. Kèng jhâ' nyo'on tegghu, ghi. Torè ghulâ tanya, empèyan kamma nyaman, tegghu salamet bi' tegghu kolè'? Hah? Teka tegghu kolè' mon ghi' tetta', berarti ta' salamet. Terutama mènta tegghu salamet. Dhâmèlan torè kita akhir kalabân salawat, niat nyambhung Kanjeng Nabi, mandhâr ka kita sajân nèka ollè syafaat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, ngemmès bellâsâ, nyo'on madâpa'aghiyâ shalawat salam dân kaulâ attas Kanjeng Nabi sè molja, moghâ-moghâ aghiliyâ barokah bân syafa'atta dâ' ka kita sadhâjâ bâdâ è dhunnya kantos akhèrat. Sallallahu ala Allah, sallallahu, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam bil barakah wal karamah. Syekh Abdul Qadir Waliyullah bi syafaat Nabi Muhammad bi iznillah wa ridallah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. fiha, yalla bi husnil khatimah. Amin, amin, amin. Ya Allah, amin, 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 ya Allah, amin, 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 ya Allah, ya Allah, Rabbal Alamin. Saka'dinto saporana dâ' sadhâjâ para ajunan, mungkin budi-budidhân kaulâ cangkolang dâ' sadhâjâ para ajunan, manabi bâdâ bu-dhâbu molaè awal sampè' akhèr bâdâ sè lerres, sadhâjâ panèka atas ridhona Allah. Manabi budi-budidhân kaulâ molaè awal sampè' akhèr bâdâ sè kalèro, bâdâ sè sala, sadhâjâ panèka atas kasala'an dhân kaulâ, ta' langkong saporana. Kalabân akhir, ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.